Abertura Anthony Cup, ekipa futeból BOT derrota kontra Aboktefa ho skor 3 a 1. Iha jogu dahuluk Anthony Cup entre ekipa BOT kontra Aboktefa, remata ho vitória husi Aboktefa ho skor 3 a 1. Jogu ne'ebé hala'o iha kampu futeból Comoro ne'e hetan apoiu másimu husi adeptu sira, hodi fó apoiu ba kada ekipa. Hafoin Xanana loke jogu, ekipa rua lansa kedas kontra-atake ba malu. Adeptu sira antuziazmu tebes hodi fó suporta ba kada ekipa, nune'e jogadór sira hatudu jogu ne'ebé di'ak. Maske seidauk iha mudansa ba skor, maibé la hamate espíritu husi jogadór sira. Nune'e, iha primeira parte, ekipa Aboktefa lidera ho skor 1 a 0. Iha segunda parte foin la'o minutu 1, BOT liuhusi kontra-atake ida responde kedas ho golu hodi muda skor ba 1 a 1. Maske nune'e, sorte nafatin ba ekipa Aboktefa, hafoin kapitaun ekipa marka tan golu rua tutur malu hodi muda skor ba 3 a 1. Skor ne'e mantein to'o remata. Hafoin remata jogu, Xanana nafatin fó hanoin ba jogadór sira atu hadi'a, liuliu iha tékniku pasajen no hapara bola. Mas hanesan imi hala'o inisiativa di'ak ida. Ha'u atu fó-hatene ba imi, ekipa rua tomak. Falta de kontrole de bola, ne'e imi la di'ak liu. Bola mai, kontrole la hatene. Imi-nia pase mós pase la di'ak, mas ita tenke hadi'a. Ne'e lae, ohin ne'e imi hahú. Katak ba oin ita tenke hadi'a tan. Kontrole de bola, domínio de bola, ida-ne'e ekipa rua tomak sei falta. Pasa bola, imi hatene mak tebe de'it ba oin, tebe de'it ba oin. Mas la buat ida, la buat ida. Ohin esforsu, esforsu maka'as duni. Iha biban ne'e, Xanana anima komunidade ne'ebé asiste jogu ne'e ho hananu uluk ami atoin ema sama beibeik. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN. Ohin loron liberdade. Keta haluha subscribe, no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada.